Приготовиться: Цырензапов Аюр, Антонов Василий. Стоп, время. Время, время. Вперёд осталось 30 секунд.